2022 pob. Symud yn syth ymlaen felly, efo'r cyflwyniadau. Fi di Nicola Roberts, fi di'ch cadeirydd chi am heddiw. Os ga i ofyn i gweddill o aelodau'r Pwyllgor gyflwyno hunan yn ôl yr rhestr os gwelwch yn dda? Iawn da, John Griffith, gynrychioli ardal Talabolion. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf os gwelwch yn dda? Iawn da, Glyn Haynes, representing Caergybi. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf? Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, cynrychioli Ynys Cybi. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf? Ken Hughes, cynrychioli Talabolion. Diolch yn fawr iawn. Dwi wedi ddall bod cynghorydd Vaughan Hughes wedi bod yn cael trafferthion technegol i drio ymuno ni. Ydy cynghorydd Vaughan Hughes efo ni eto? Na, a ni nôl at hwnna ar y diwedd felly. Mae cynghorydd Richard Owen Jones wedi ymddiheuro oherwydd ymrwymiadau gwaith. Felly syth ymlaen gyda'r rhestr i'r nesaf, sgwylwch yn dda? Nwch chi gyflwyno chi hunan? Dwi'n nefyd gael galwad gyda Eric, mae Eric yn medru cael mewn hefyd. Oce, fysa yna rhywun yn medru e-bostio link ella i Eric hefyd os ti'n bosib, os gwelwch yn dda? Dwi'n gwybod mi'n gael draffaeth neithiwr hefyd, ond fel yma. Gwych, a ni nôl felly jecio cynghorydd Eric Wyn Jones yn medru cael ei fewn hefyd. Symud ymlaen felly, sa chi licio cyflwyno chi un? David Roberts, Bro Rhosir. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Ieuan Williams, ydych chi'n mynd i gyflwyno chi'n? Ieuan Williams, gynrychioli Lligwy, mae'n drwg iawn i'r rhan o'r cysgu yna. Mae'n iawn. Dwi'n meddwl bod ni gyd felly, a dim yn nid nhw dyll un ac chi. A'r nesaf, os gwelwch yn dda? Robin Williams, Ward 8 a dwi'n newydd yr link i cynghorwyr Eric Wyn Jones a Vaughan Hughes, so gobeithio byddan nhw hefo ni yn fuan. Gwych, diolch yn fawr iawn. A ni symud ymlaen gyda gweddill yr cyflwyniadau i wneud siŵr bod nhw'n cael cyfle. Da ni'n cael ymuno hefyd, dwi'n meddwl, gyn cynghorydd Richard Dew, sef y deilydd portffolio. Sa chi licio cyflwyno chi'n hefyd, os gwelwch yn dda? Ia, pnawn da, Richard Dew, deilydd portffolio Cynllunio. Diolch yn fawr iawn. A gai ofyn i'r swyddogion yn ei twrn hefyd i gyflwyno hynna'n os gwelwch yn dda? Pnawn da, neu wedi Robin Jones hefyd i'r swyddog cyfreithiol. Diolch. A'r nesaf, os gwelwch yn dda? Pnawn da, Rhys Jones, rheolwr datblygu Cynllunio. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf? Pnawn da, Elena White, swyddog Cynllunio. Diolch yn fawr. A'r nesaf? Pnawn da, Colette Shetson, swyddog Cynllunio. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf? Pnawn da, Ifan Hughes, swyddog Griffith. Diolch yn fawr iawn. A'r nesaf, os gwelwch yn dda? Na ni, dwi'n cymryd y swyddogion i gyd, felly dwi'n gweld hefyd bod gynnon ni aelodau lleol yn ymuno efo ni sydd ddim yn rhan o'r Pwyllgor. Os o'n i'n cael gofyn i chi gyflwyno'ch hunan os gwelwch yn dda, gan ddechrau efo cynghorydd John Arwel Roberts. Ia, pnawn da, cynghorydd John Arwel Roberts, Ynys Cybi. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Margaret Roberts nesaf os gwelwch yn dda? Pnawn da, cynghorydd Margaret Myrli Roberts, Ward Lligwy. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Aled Morris Jones nesaf os nwch chi gyflwyno chi os gwelwch yn dda? Pnawn da, Aled Morris Jones yn cynrychioli Ward Twrcelyn. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Brian Owen, sa chi'n licio cyflwyno chi'n hefyd os gwelwch yn dda? Diolch fawr. Pnawn da pawb, Brian Owen, cynrychioli Bro Byffraw. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n meddwl bod yna'r rhagor o aelodau lleol yn ymuno ni. Os oes na, nwch chi widdi allan neu codi llaw os gwelwch yn dda? Na, dwi'n meddwl bod pob yna felly. Dwi wedi derbyn ymddiheuriadau gen y cynghorydd Richard Owen Jones. Fel o'n i'n deud, mae ymrwymiadau gwaith yn nadu fod efo ni heddiw, felly mae wedi ymddiheuro. Oherwydd hynny, fydd rhaid ethol is-gadeirydd, jyst rhaid ofyn fydd yna am technegol neu beth bynnag. Swn i'n licio cynnig y cynghorydd Ieuan Williams, mae o wedi deud bod o'n fodlon gwneud. Os na rhywun yn fodlon eilio, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Robin Williams yn fodlon eilio. Diolch yn fawr iawn. Ydych chi gyd yn hapus? Chi danos? Gwych. Diolch yn fawr iawn na fo. Fydd cynghorydd Ieuan Williams yn is-gadeirydd i mi heddiw felly. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly, just checio'n sydyn, os a rhywun yn medru cadarnhau os ydy cynghorydd Vaughan Hughes neu Eric Wyn Jones wedi ymuno eto? Na. Os na rhywun yn medru cysylltu efo'r tîm technegol i weld os oes y modd cael nhw wedi ymuno, os gwelwch yn dda? Na ni jyst gobeithio bod hynna'n cael ei wneud. Oce. Symud ymlaen gyda datganiadau o ddiddordeb. Os na rhywun efo datganiad o ddiddordeb, os gwelwch yn dda? Oes, meddwl cadeirydd, mae gen i ddau datganiad o ddiddordeb. Byddai'n datgan diddordeb personol ar eitem 7.3, The Lodge, Capel Bach, Ros y Bol, ac jyst o ran eglurhad ar hwn, gan bod hwn o blaen y Pwyllgor mis dwytha, toeddwn ni ddim yn ymwybodol bryd hynny mod i yn nabod perthynas agos i'r ymgeisydd.
a mae yna gysylltiad wedi bod hefo fi ers y cyfarfod hwnnw yn ceisio dylanwadu ar ymhenderfyniad i. Felly dwi wedi gofyn am gyngor cyfreithiol ac y cyngor dwi wedi gael ydy mi ddatgan diddordeb, peidio cymryd rhan yn y drafodaeth ac wrth gwrs peidio cymryd rhan yn y fot. Yr eitem arall, eitem 11.1, 37 Penlo yn Porthaethwy, y fi ydy'r ymgeisydd hwnnw, felly mae'r rai fi ddatgan diddordeb a fyddai'n gadael y cyfarfod ac ddim yn cymryd rhan o gwbl wrth gwrs. Na fo, gwych. Diolch yn fawr iawn am yr esboniadau yna. Os yna rhywun arall eisiau datgan diddordeb, os gwelwch yn dda? Na, dim rhagor o ddatganiadau diddordeb. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly gyda'r agenda, sef y cofnodion. Mae gennym ni'r cofnodion o'r Pwyllgor yn gynhalwyd ar y 12 o Ionawr. Os yna rhywun yn cynnig bod hynny'n gywir, os gwelwch yn dda? Cynghorydd John Griffith yn fodlon cynnig bod nhw'n gywir. Os yna rhywun yn fodlon eilio hynna? Cynghorydd Ken Hughes yn fodlon eilio. Da chi gyd yn cytuno, nwch chi ddangos os gwelwch yn dda? Na fo, mae'r cofnodion yna wedi cael eu pasio, diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly gyda'r cofnodion o'r ymweliad safla a gath ei gynnal ar y 26 o Ionawr. Os yna rhywun yn fodlon cynnig bod hein yn gywir os gwelwch yn dda? Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes yn cynnig bod nhw'n gywir. Os yna rhywun yn fodlon eilio? Cynghorydd Ken Hughes yn fodlon eilio. Gwych. Nwch chi gyd dangos os gwelwch yn dda? Na ni, pawb yn fodlon. Gwych, diolch yn fawr iawn. Reit ta, symud ymlaen gyda'r agenda wan, sef i cais 7.3 ydy'r siarad cyhoeddus sydd ger yn bron ni heddiw. Sef, mae rhaid chi ddal efo fi myna iawn, dwi'n mynd yn ôl i'r hen ffordd papur yn trio gwneud hyn wan. Sef cais llawn am newid defnydd tir o dir amaethyddol ar gyfer safla i 10 o garafana teithiol yn Bynwerth Bae Triaddur yn Caergybi. Dwi o dan ddall bod Mark Davies ydy'r siaradwr cyhoeddus. Nwch chi gadarnhau bod chi efo ni? Yes, I am, yes. Gwych, diolch yn fawr iawn. Mae gennych chi 3 munud i siarad a mi gewch chi gychwyn pam da chi'n barod, Mr Davies. Lovely, thank you for your time. I'll try not to go on too long, but a few points I'd like to make. That it should be noted that the caravan on the site, it already exists and is in fact lawful, and irrespective of the outcome of this application, it can remain on site. It is the use of the caravan that's in question and not its physical presence. The officer's report gives one reason for refusal, and that relates to whether or not the proposal is high quality or it isn't. The report goes on to quote supplementary planning guidance on holiday accommodation, stating that standalone caravans in people's gardens cannot be considered high quality, which is quite right. Madam Cadeirydd. Sorry. Ymddiheuriadau, dwi wedi darllen yr disgrifiad anghywir i 7.3 do. Do, o'n i'n ama wan, mae ddrwg iawn gyda mi am hynna. 7.3 ydy cais olweithredol i ddefnyddio carafan statig ar gyfer defnydd gwyliau yn The Lodge Capal Bach Rhos y Bol. Wir ymddiheuriadau am hynna ac ymddiheuriadau i'r siaradwr cyhoeddus hefyd am y camddealltwriaeth, ond mi gewch chi gychwyn eto neu parhau, Mr Davies, os di hynna'n iawn. Ga i ofyn, Madam Cadeirydd, bod y 3 munud yn cychwyn rwan, then? Ceis tad, di hynna ddim problem o gwbl. Diolch yn fawr ac wir ymddiheuriadau am hynna. Okay, no problem, no problem. It should be noted that the caravan on the site is quite lawful. It benefits from permitted development rights, and irrespective of the outcome of this application, it can in fact remain in situ. It is the use of the caravan that is in question, not its physical. The officer's report gives one reason for refusal, and that relates to whether or not the proposal is high quality. The report also quotes supplementary planning guidance on holiday accommodation, stating that standalone caravans in people's gardens cannot be considered high quality. It should be noted, though, that this is guidance and not the actual policy itself. Initially, when the application was presented to the Planning Committee last month, there was no mention
in the report that the applicant has a caravan club license for year-round sighting of 5 caravans. Also that there was another additional holiday unit, the conversion on the site, occupied again all year round. That was granted permission in 2019. And also that there's a hairdresser's shop on the site. It's in fact an A1 use, which can retail as well. The contention in the officer's report that this is a standalone holiday unit in the garden isn't really as accurate as quoted in the report. It actually forms part of an existing holiday use. Relevant policy in the development plan is TWR3. The main points in that policy are, 1, that it doesn't lead to an intensification of the provision of static caravans or chalets or permanent alternative camping sites in the locality. This, in fact, will not lead to such an intensification. There is indeed no mention of this in the officer's report. 2, it is of high quality in terms of design, layout, and appearance, and is located in an unobtrusive location where it is well screened by existing landscape. Again, this is an unobtrusive location, and reiterate, the caravan can in fact remain on site, so it's use we're talking about. So the impact on the landscape would be the same if you would refuse it or if were approved. And the third point is that there's access. Again, there's been no mention of access anywhere, on part of any reason for refusal. The proposals are in a sustainable location and compliant with the provisions of plan policy, and indeed the supplementary planning policy. There's no mention again of it being far from a settlement or reliant on the use of private vehicles. It's just down to whether or not it's considered this is high quality. And I would submit that it does in fact comply with that requirement. And as such, it would be appreciated. Application could. On one further note, if I could just add that this development does provide jobs and money for local people, the occupants of the site, of the Sorry, mae'r amser yn mynd i ben wan. Diolch yn fawr iawn. Os ga i ofyn i'r siaradwr gwadd jyst darfod I frawddeg, fysa hynna'n iawn? All I was going to say is that people who holiday there support local businesses, the local shop, and also the laundrette in Iceland, etc. All benefits, so there's money going into the economy. Diolch yn fawr iawn yn fanna i'r siaradwr gwadd. Ga I ofyn I aelodau'r Pwyllgor os oes gennyn nhw gwestiynau, os gwelwch yna? Dim cwestiynau? Champion. Dwi hefyd o dan all bod yr aelod lleol, cynghorydd Aled Morris-Jones, eisiau siarad ar y cais yma. Sa chi'n licio dod I fewn wan? Diolch yn fawr iawn I chi, Madam Cadeirydd. Ga'n gyntaf ddiolch i'r Pwyllgor am ymweld â'r safle yn rhithiol. A dim bosib, achos bod y technoleg gynnon ni, I ddangos y site visit na i'r Pwyllgor eto, achos mae'r ddarn o'r pwyntiau dwi eisiau rhaid ger bron I chi yn seiliedig bod y safon o'r safon, bod y safla o'r safon mwyaf da phosib. A mi fysa chi'n gweld hynny wrth weld yr fideo o'r site visit eto. A mae gynno fi bwyntiau eraill fyswn i'n hoffi wneud, ond ydy hynny'n bosib, Madam Cadeirydd? Na I ofyn, dwi'n meddwl eich bod o'n bosib I chwarae recordiad I gyd, achos eich fysa fo'r I hir, dwi'n yn gwybod, os am modd cael barn ar hyn, os na ddarn penodol da chi eisiau ni weld, neu eisiau ni jyst gweld llun o'r safle I ail adrodd safon da chi? Ia, eisiau ailadrodd bod yr safle yma, bod y datblygiad yma yn ddarn o'r datblygiad mwyaf sy ar y safle. Mae'n integrated development ydy'r pwynt dwi'n neud, a mae o'r safon ycha phosib
fel fysa'r fideo o'r safle yn dangos. Mae rhaid ni... Na ni ofyn felly, ydy'r cyfreithiwr, Robin, ydych chi'n medru helpu ar y pwynt yma? Os gynnu ni hawl i chwarae'r ymweliad safle i gyd eto, neu gweld bod rhan fwyaf o'r aelodau wedi bod ar yr ymweliad safle? Os na fydd? Mi fysa fo'n fater i'r Pwyllgor, Madam Cadeirydd, os ydyn nhw eisiau ail-weld y fideo neu beidio, mae pawb sydd wedi bod yna ar ymweliad rhithiol wedi gweld pethau. Ac eto, dwi'n meddwl, cwestiwn technegol o jyst o'n bosib i chwarae'r fideo eto neu beidio lle neu os ydy'r Pwyllgor yn dymuno, ta dyn nhw'n ddigon hapus bod nhw wedi gweld be welon nhw ar yr ymweliad. Gwych, na ni ofyn felly am barn technegol os y modd wneud o, ac os na modd wneud o, na i ofyn i'r Pwyllgor bleidleisio ar fod i hynny digon teg? Ie, na fo, bedrith rhywun gadarnhau os y modd danos yr... Na i edrych wan os yn gallu rhedeg off Teams, lle. Ie, cos ar Zoom da ni rwan. Ie, na, dwi'n dall. Dwi'n dechrau hwnna wan, da chi'n gallu gweld hwnna rwan? Yndan, mi ydyn ni. Oce, a ni syth mewn i'r bleidlais gyntaf felly, o lia ma modd gwneud. Yr cais sydd o'n blaenau ni, bod ni'n gwylio yr ymweliad safle unwaith eto. Os na rhywun yn fodlon reit cynnig i ni bod ni'n wylio fe eto, os gwelwch dda? Neb o'r aelodau'n cynnig ail ymweld felly, nag os? Na, oce, yn anffodus felly, chan i ddim. Yr unig beth fedra i ofyn o ran helpu dipyn bach ydy ella os na modd danos jyst llun o'r safle, os fysa Colette yn medru cael llun o'r safle i fyny, tra mae'r cynghorydd ella'n gwneud ei araith, ella fysa hynny'n ddefnyddiol, i ni gael jyst gweld safon y safle mewn llun. Di hynny'n bosib? Na, i weld sna beth yno. Beth da chi eisiau llun o'r safle, lle? Sori. Just i ddanos, dwi'n meddwl, just i ddanos y safle mewn ffordd, i ddanos pa fath o safle ydio, a bod o'n safle o safon. Na, i weld beth sydd yna. Ydy cynghorydd Aled Morris Jones yn hapus efo hynna? Diolch o'r, dwi'n wylo'r Pwyllgor yn diwedd y dydd, Madam Cadeirydd. Gwych. Os da chi eisiau cario ymlaen efo'ch araith a codi'ch pwyntiau, fysa hynna'n wych? Diolch o'r iawn. Y pwyntiau dwi eisiau gwneud yn fyma ydy, mae'r garafan yn ei lleoliad, tos y neb yn dadla yn erbyn ei lleoliad hi. Y defnydd sydd dan sylw yn fyma. Ond tydi'r garafan yma ddim yn sefyll ar ben ei hun. Mae hi'n ddarn o'r uned bresennol sydd yn cynnwys carafan club, sydd yn cynnwys uned gwyliau ac yn cynnwys hairdressing salon hefyd. A maen nhw gyd wedi adeiladu a'i paratoi i'r safon ycha phosib. Fel da ni'n gwybod ar y funud, da ni'n dod allan o'r pandemig a mae bob swydd yn bwysig. Mae'r datblygiad yma yn sustainable. Mae o yn Pentra Roswal, ar lon gefn Pentra Roswal. Hefyd, tydi o ddim yn amharu ar yr tirwedd. Mae o'n slotio mewn i le yn rhwydd iawn. Hefyd, mae'r darpariaeth yn mewn i'r lôn fawr yn rhwydd iawn. Mae na fynedfa sydd wedi i adeiladu sydd yn hollol saff ac yn y blaen. Wedyn, mae yna bolisi, fel da ni eisoes wedi clywed gen yr asiant, fysa'n galluogi chi fel Pwyllgor i roi caniatâd i'r uned yma. Felly, yn barchus iawn, gai ofyn i chi roed caniatâd i'r garafan yma. Mae o'n ddarn o ddatblygiad gwyliau o'r safon ycha phosib. A dyna beth o'n i'n awyddus i atgoffa chi fel Pwyllgor unwaith eto. Diolch yn fawr iawn. Mae'n ddrwg iawn gen i, dwi'n newydd edrych ar y ffeil a fedra i ddim gweld lluniau safle wedi cael ei ffeilio ar y ffeil, mae'n ddrwg iawn gen i. Dim problem, diolch am chwilio. Dwi'n meddwl beth sy'n bwysig ydy bod ni gyd wedi bod ar yr ymweliad safle ac ella'n gweld pwynt y cynghorydd Aled Morris Jones bod y safle o safon, ia? Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r aelod lleol os gwelwch yn dda? Na, oce. Gai ddod ar swyddog sydd yn fewn ar y cais os gwelwch yn dda?
Diolch, Madam Cadeirydd. So'n gyntaf ran y prif ystyriaethau cynllunio, mae hwn yn gais i newid defnydd carfan sefydlog bresennol a ddefnyddir yn ategol i'r annedd y llety gwyliau. Mae'r safle cais yn gefn gwlad agorad tu allan unrhyw ffin datblygu diffiniedig neu glwstwr dynodiedig. Nid yw'r safle'r cais wedi leoli tu mewn i'r ffin datblygu ac felly nid yw'n cydymffurfio â polisi PCF1. Mae rhaid felly ystyried a yw'r bwriad yn cydymffurfio â polisiau penodol eraill yn y cynllun. Y polisi berthnasol yma yw polisi tŵr 3 sydd yn ymwneud â safleoedd carafannau sefydlog. Mae'r polisi yn datgan caniateir safleoedd carafannau sefydlog dim ond un, bydd gellir profi nad yw'n arwain at ormodedd o safleoedd carafan sefydlog yn yr ardal leol, yn ail bod y datblygiad arweithiedig o ansawdd uchel o ran dyluniad, gosodiad ac edrychiad gan gynnwys effeithiau'r dirwedd ac yn drydydd bod y safle yn agos at y prif rwydwaith ffyrdd ac yn gallu darparu mynediad digonol heb amharu'n sylweddol ar nodweddion a chymeriad y dirwedd. Mae'r cais cynllunio yn ymwneud â parhau i ddefnyddio'r carfan sengl sefydlog at ddibenion gwyliau. Mae rhaid i geisiadau ar gyfer carfannau statig barhaol newydd cydymffurfio â polisi tŵr 3. Mae canllaw cynllunio atodol ac yfleusterau a llety twristiaeth yn rhoi arweiniad pellach ar hyn. Mae paragraff 5.2.1 yn datgan nad ystyrir bod ceisiadau am garafannau neu siale sengl ar wahân a leolir mewn cae neu o fewn cwrtil annedd breswyl heb unrhyw gyfleusterau gysylltiedig yn datblygiad o ansawdd uchel ac felly nid ydy o'n alinio polisi tŵr 3 o'r cynllun datblygu lleol. Y cydnabyddir fod gan y safle drwydded clwb carafannau ar gyfer 5 carafan symudol a llety gwyliau sengl sydd wedi drosi ar y safle. Fe ystyrir fod rhain yn opsiynau eraill o lety gwyliau yn hytrach na'r cyfleusterau cysylltiedig a dydyn nhw ddim yn berthnasol i'r datblygiad yma. Byddai'r cais felly methu a chydymffurfio ar canllawiau a ddarperir o fewn y canllawiau cynllunio atodol. Yr argymhelliad felly yw bod y cais yn cael ei wrthod oherwydd y rheswm canlynol. Nid yw'r awdurdod cynllunio lleol yn ystyried bod y cynnig am garafannau gwyliau sefydlog sengl ar wahân yn y cefn gwlad agored yn datblygiad ansawdd uchel, ac felly mae'n groes i ofynion polisi PCF1 a tŵr 3 o'r cynllun datblygu lleol a'r cyngor sydd o fewn y canllawiau cynllunio atodol. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Felly'r cais sydd o'n blaenau ni, da ni wedi clywed gen yr siaradwr cyhoeddus a da ni wedi clywed gen yr aelod lleol a'r swyddog. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddog, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Ian Williams. Nid cwestiynau, ond sylwadau. Mae gen i broblem efo carafannau i fod yn hollol onast. Y ffaith bod chi'n cael rhoi nhw yna heb yr angen i gael caniatad. Cyn bellad a bod nhw'n cael ei defnyddio fel annex. Ond beth sydd yn digwydd yw bod nhw'n cael ei gosod ac yn cael ei defnyddio fel aneddau. Mae hyn, dwi'n gwybod bod trigolion, trefthalwyr a cynghorwyr yn cwyno i'r uned orfodaeth ac maen nhw'n anwybyddu a dim yn cael ei wneud, dim byd yn cael ei wneud amdano fo. Felly mae yna ganodd o bobl y Môn yn gwneud elw trwy dwristiaeth trwy ddefnyddio carafannau statig anawdurdodedig. Felly beth gynnon ni yn fama ydy mae gynnon ni ymgeisydd chwarae teg sydd yn rhoi cais i mewn i gael ffurfioli hyn. Ac fel mae'r asiant a'r aelod lleol wedi ddweud, mae o mewn lleoliad cynaliadwy. Mae yr asiant yn dweud na un peth mae'n cael ei wrthod ar sef ansawdd. Dwi'n meddwl bod ni gyd ar yr ymweliad safle wedi gweld bod o yn ffitio ac yn gweddi i'w leoliad. Mae o wedi'w sgrinio. Mae o'n ran, dydy, yn un peth ar polisi strategol PS14. Mae o'n ran o fenter twristiaeth bychan eitha twt sy'n ffitio i mewn i gefn gwlad dros y bol yn neis. Felly, dwi'n meddwl efallai sy'n ni wedi defnyddio rhoi caniatad i hwn fel cynsail
i'r uned orfodaeth, mynd ar ôl pawb sy'n defnyddio carafan statig heb awdurdod i drio dod â nhw o fewn y rheola. Dwi'm yn gwybod be mae'r cyfreithiwr Robin Jones yn feddwl o hynna, ond dwi yn meddwl bod hwn yn heiddi i ni ystyried roi caniatâd iddo fo, a dwi'n hapus i gynnig hynna, os oes rhywun yn hapus yn eilio fi. Diolch. Diolch yn fawr iawn efo nai Cynghorydd Ian Williams. Os yna'r rhagor o gwestiynau, os gwelwch yn dda, Cynghorydd Ken Hughes. Ia, diolch, Madam Cadeirydd. Ia, dwi'n hefyd ni wedi gwyliad o'r ymweliad safle rhithiol, ac fel da ni gyd yn gweld, mae'r safle'n hynod iawn o daclus. A mae'r garafan yn fod yna, pan yn bynnag, beth bynnag fydd penderfyniad yn y diwedd. Mae'r garafan yn dal yna, mae wedi sefydlu yna'n barod. Ac i mi, yn bersonol, does gen i'n byd yn erbyn pobl yn Ynys Môn, elwa a gwneud arian o dwristiaeth. Felly dwi'n hapus eilio cynnig Cynghorydd Ian Williams. Diolch yn fawr iawn, felly mae Cynghorydd Ken Hughes hefyd felly yn fodlon eilio'r cynnig. Os yna'r rhagor o gwestiynau, os gwelwch yn dda? Os oes yna'r rhagor o gwestiynau, os yna gynnig arall? Na ni symud ymlaen felly gyda'r gwelliant, sef un sy'n groes i argymelliad y swyddogion, sef un o ganiatáu y cais yma. Ydy'r rhesymau sydd wedi cael ei gynnig yn dderbyniol gan y swyddog, os gwelwch yn dda? Yndi, dwi'n meddwl y rheswm sydd wedi cael ei reid ydy bod yr Pwyllgor yn ystyried bod y datblygiad o ansawdd. Dwi'n meddwl dyna fysa'r rheswm sy'r Pwyllgor yn ei fynd efo. Gwych, diolch yn fawr iawn. Felly, ni syth ymlaen felly gyda'r bleidlais, sef un o ganiatáu y gwelliant. Ga i ddechrau efo Cynghorydd John Griffith. O blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? O blaid y gwelliant. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? Yeah, no, in favour, permitted. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes wedi eilio. Ydy Cynghorydd Eric Wyn Jones wedi medru ymuno â ni eto? Na, ymddiheuriadau. Felly, symud ymlaen Cynghorydd David Roberts. Dwi'n meddwl mae'r ffaith bod o'n rhan o fenter wledig bychan yn ffactor hefyd ni jyst achos bod o'n ansawdd. Mae'r ffaith mae yna garafana yna yn dymhorol hefyd oes mewn ffordd. Dwi'n meddwl bod hynna'n reswm, ond efo hynny dwi'n cytuno o blaid. Gwych, diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ian Williams wedi gynnig o, mae Cynghorydd Robin Williams wedi datgan diddordeb, felly Cynghorydd Vaughan Hughes, ydych chi efo ni yn dach, dwi'n meddwl, di ymuno dipyn? Do, dwi wedi clywed y drafodaeth i gyd, Madam Cadeirydd. Dwi'n naw blaid y gwelliant, diolch yn fawr. Gwych, diolch yn fawr iawn, a mae hwnna felly wedi cael ei gymrydwyo gan y Pwyllgor. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly gyda yr agenda i gais 7.2, go iawn tro yma, sef cais llawn am newid defnydd tir o dir amaethyddol ar gyfer safle i... Dach chi'n gwybod beth dwi wedi mopio'n llawn yma? Dwi'n methu cyfri mynd i anu heddiw, so dwi wir ymddiheuro. Dwi wedi anghofio 7.1 tro yma. Dwi ben dant ar y drol cyn y ceffil heddiw, dydw. Ymddiheuriadau, na ni drio eto. 3 tro i Gymro meddwl nhw wedyn. Dwi'n chymryd hi'n mynd i afon. So, cais 7.1, cais llawn ar gyfer newid defnydd yr adeilad allanol i lety gwyliau ynghyd â'i addasu ag ehangu yn Wylfa ffordd Bangor yn bellach. Os dwi'n gywir, dwi'n meddwl bod yr cynghorydd Margaret Murley Roberts eisiau deud gair sydyn ar y cais yma. Da chi eisiau dod syth i fewn, cynghorydd Roberts? Diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. Fel chi'n cofio, mis dwytha, mi nes i siarad ar hwn, a jyst i mi ddeud yn union be oedd o, jyst aelad allanol di hwn, mae'r perchennog lleol eisiau droi yn uned gwylio, a'i droi uned un llofft. Mae'r lleoliad yn breifat gyda ddigon o le parcio. Dwi'n credu chi ddefnyddio synwyr cyffredin mis dwytha a caniatáu i'r cais. A wyswn i'n gofyn i chi gadarnhau'r caniatâd yma, os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr iawn. Os na rhywun efo cwestiynau i'r aelod lleol, os gwelwch yn dda? Na, os ddim, felly, ga i ddod ar swyddog yn syth i fewn.
Diolch Madam Cadeirydd. Felly, jyst i atgoffa'n hynna, y rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor yw bod yr ymgeisydd yn berthyn i swyddog berthnasol yn unol ar diffiniad yn y cyfansoddiad. Yn y Pwyllgor cynllunio ac gynhalwyd ar cyntaf Rhagfyr, penderfynodd aelodau ymweld â safle, a wedyn cynhalwyd ymwelydd safle yn rhithiol ar y 15fed o Rhagfyr. Yn y Pwyllgor cynllunio a gynhalwyd ar y 12fed o Ionawr, penderfynodd y Pwyllgor ganiatáu y cais yn groes i argymhelliad swyddog. Cwirdeb ac ar gyfer y cyfnodion, mae camgymeriad yn yr adroddiad Pwyllgor ar dop tudalen 18 a dweud fod y Pwyllgor wedi gwrthod y cais yn lle caniatáu y cais yn groes i argymhelliad swyddogion. Felly ni jyst eisiau tynnu hynna i'ch sylw chi. Roedd y rhesyma a gyfnodwyd gan y Pwyllgor fel y ganlyn. Yn gyntaf, mae'r safle yn gynaliadwy o fewn y pentref. Does dim ffactorau cynllunio eraill yn erbyn y cynnig megis pryderon traffig a parcio. Bydd yr uned yn ychwanegiad bychan iawn at unrhyw ardarpariaeth gan nad yw ond yn cynnwys un ystafell wely, a nid ystyrir y byddai'r caniatáu'r cais yn niweidiol i fwriad y polisi sy'n ymwneud â orddarpariaeth. Pan fydd y Pwyllgor yn penderfynu naill ai chymeradwyo neu gwrthod datblygiad arfaethedig yn groes argymhelliad swyddog yn unol ar cyfansoddiad, bydd yr eitem yn cael ei gohirio tan y cyfarfod canlynol mwyn caniatáu'r swyddogion adrodd ymhellach ar y mater. Bydda felly rhoi sylw i'r materion hyn yn ei twrn. Yn gyntaf, mae'r safle y cais y gynaliadwy o fewn y pentref. Nid yw'r awdurdod cynllunio lleol wedi codi unrhyw bryderon ynghylch cynaliadwyedd y safle, ac mae'n cytuno fod y safle mewn lleoliad cynaliadwy. Serch hynny, dim ond un o ystyriaethau y mae rhaid barnu'r datblygiad yn erbyn ydy hwn. Yn ail, does dim ffactorau cynllunio eraill yn erbyn y cynnig megis pryderon traffig. Mae rhaid i gynigion datblygu fod yn dderbyniol gan gymryd holl bolisïau berthnasol o cynllun datblygu ac ystyriaethau cynllunio berthnasol eraill i ystyriaeth. Ni fydd y datblygiad sy'n groes i polisi neu fan prawf polisi penodol yr eidrwydd yn dderbyniol, dim ond am ei fod yn cydymffurfio polisïau berthnasol eraill. Wedyn ei ddelio ar y ddau bwynt dwythaf ei gilydd, sy'n sôn am orddarpariaeth, sef bydd uned yn ychwanegiad bychan iawn unrhyw orddarpariaeth, gan nad yw ond yn cynnwys un ystafell wely, ac nid ystyrir y byddai'r caniatáu'r cais yn niweidiol i fwriad y polisi sy'n ymwneud ag orddarpariaeth. Mae effaith economaidd cymdeithasol a diwylliannol ail-gartrefi a llety gwyliau tymor byr a'r gymunedau yn bwnc hynod o ddadleuol a sensitif ar hyn o bryd. Mae'r sefyllfa hyn wedi gweithygu ers dechrau'r pandemig, a gan ei fod wedi dod yn fater sy'n achosi gymaint o bryder, mae Llywodraeth Cymru yn ymgynghori ar hyn o bryd ar gynigion i gyflwyno deddfwriaeth a pholisi cynllunio newydd i fynd i'r afal ar effeithiau negyddol perchnogaeth ail-gartref a llety gwyliau tymor byr. Mae'r aelodau yn dadla wedi mond ychydig yn uwch na'r trothwy o 15% yn y canllefau cynllunio atodol i'w ddarpariaeth bresennol o 18.47%. Ac mae datblygiad bychan yw hwn, ond ddim ond un uned gwyliau gyda un ystafell wely. Mae'r swyddogion yn cydnabod mae dim ond ychydig yn uwch na'r trothwy o 15% yw'r ddarpariaeth bresennol yn yr ardal, ond i roi hyn mewn cyd-destun, mae golygu bod bron i 1 o bob 5 eiddo yn yr ardal yn ail-gartref neu'n llety gwyliau tymor byr. Yn ystod y 2 flynedd dwytha, ceisiwyd am ganiatáu cynllunio i ddatblygu cyfanswm o 92 uned gwyliau newydd yn ardal cyngor cymuned Llanfair MI yn unig heb gynnwys nifer yr eiddo sydd wedi cael ei troi yn ail-gartref neu llety gwyliau tymor byr yn ystod y cyfnod hwnnw, enghraifft Airbnb. Nid un llety gwyliau ychwanegol yw hwn, mae'n un o nifer. Yn ogystal, byddai caniatáu'r cais yn creu perygl o osod cynsail, byddai'n creu problemau o ran gwrthod ceisiadau tebyg yn yr ardal ac mewn ardaloedd eraill lle ceir dwysedd uchel o ail-gartrefi a llety gwyliau. Mae'n prawf 5 o polisi tŵr 2 yn eglur
Ni ddylai ddatblygiad arwain at ormodedd o lety gwyliau yn yr ardal. Mae'r canllawiau cynllunio atodol yr un mor eglur wrth diffinio beth yw ystyr gordarpariaeth. Ni roddir ystyriaeth ffafriol i geisiadau ar gyfer uned gwyliau newydd mewn ardaloedd lle mae'r cyfran yr ail gartref a lety gwyliau presennol yn uwch na 15%, gan fod y cyfran yr ardal cyngor cymuned Llanfair MI yn 18.47%, mae'r cynnig felly yn amlwg yn groes i'r faen prawf yn y polisi. Yr argymhelliad felly yw dal i fod bod y cais yn cael ei wrthod oherwydd rheswm canlynol. Mae'r awdurdod cynllunio lleol o'r farn y byddai'r cynnig yn arwain at ormodedd o lety gwyliau o fewn yr ardal yn groes i ofynion polisi tŵr 2 o'r cynllun datblygu lleol a'r cyngor ac yn hwysir yn y canllawiau cynllunio atodol. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn yn fanna. Oes gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddog, os gwelwch yn dda? Cynghorydd David Roberts. Be sy'n cael i yn y sefyllfa yma ydy, petai perchenog y tŷ yn penderfynu rhaid ar Airbnb, fysa'r awdurdod cynllunio ddim yn mynd i gael dim byd ynghylch hynny nesaf. Yn ffordd lle. Dwi'n meddwl, mae gynnon ni ganllawiau, neu mae gynnon ni bwerau i wneud pethau, sydd yn mae'n amerthnasol i'r broblem braidd ydy. Nid defnydd un adeilad tu allan fel gwt yn neu tŷ gwyliau yn yr ha i un lloff. Dim dyna di broblem bellach na chi. Ond sgynnon ni'n pwerau i atal y llif mae dau sy'n droi yn Airbnb. Dwi'n meddwl bod hwn yn... Dwi'n meddwl... Da ni'n greu rhywbeth achos bod ni'n medru i wneud o yn hytrach yn achos bod y peth iawn i wneud, dwi'n meddwl. Dyna di peryg yma, dwi'n meddwl. Ie, diolch yn fawr iawn. Oes na rhagor o gwestiynau, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Ken Hughes. Ie, diolch, Madam Cadeirydd. Croeso Cymru. O'n i'n da chi'n di clywed am Croeso Cymru. I egluro, Croeso Cymru di tîm o fewn Llywodraeth Cymru sy'n gyfrifol am ddatblygu a hywyrddor economi ymwelwyr yng Nghymru. Ei prif rôl yw i ddefnyddio'r potensial ar gyfer twristiaeth ac i wella llesiant economaidd ehangach Cymru. Cyfrifoldeb ni tybiaf yw ceisio gwella llesiant economaidd yn Ynys Môn. Mae y cais yma'n cyfrannu'r ddau ddering gyda un garreg. Hapus i gefnogi y cais. Diolch yn fawr iawn yn fanna, Cynghorydd Ken Hughes, felly'n bodlon cefnogi gwelliant felly, sef un o ganiatáu y cais yma felly. Ia, i fod yn glir. Ia, gwych. Diolch yn fawr iawn. Oes na gwestiynau eraill os gwelwch yn dda, neu oes na eilydd i'r gwelliant sydd gael yn bronni, neu cynigydd i wrthod? Cynghorydd Vaughan Hughes. Ymddiheuriadau, Cynghorydd Vaughan Hughes, dych chi ar mute o hyd. A ni gyd yn anghofio. Mae'n ddrwg gen i. Hapus iawn y tro yma hefyd i gefnogi cynnig Cynghorydd Ken Hughes. Diolch yn fawr iawn. So mae gennym ni gynigydd a mae gennym ni eilydd i'r gwelliant. Cynghorydd John Griffith. Ie, diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. A mi ddeud lle mis dwytha ddys i atal ymwydais achos o'n i'n gweld o'r ddwy ochr. Erbyn hyn, lle dwi wedi ail ystyried reswm dros wneud hynny. A dwi'n cytuno gyda barn y swyddog y bydd caniatáu y cais yma yn sefydlu cynsail a fydda'n creu problemau o ran gwrthod ceisiadau tebyg. Nid yn unig yn yr ardal yma, ond hefyd yn ardaloedd tebyg eraill gyda nifer uchel o ailgartrefi a lety gwyliau. Dylswn beidio ag ystyried y cais yma jyst ar ben ei hun, ond ar gyfer y nesa o'r un fath, y nesa wedyn, y nesa ar ôl hwnna, ac ymlaen ac ymlaen. Ac mewn chydig o amser, mae'r effaith cronol yn creu pentwr dros ben y trothwy o 15%, gan ychwanegu i'r darpariaeth bresennol o dros 19.7% ymhellach. Felly ydw i o'r un barn ar swyddog ac cynnig ein bod yn gwrthod y cais yma.
Diolch yn fawr iawn, felly mae gennym ni gynigydd i wrthod y cais hefyd. Os gennym ni eilydd, os gwelwch yn dda. Cynghorydd Ieuan Williams eisiau dod i fewn. Jyst cwestiwn nes sylw sgyn i am y busnes y defnydd mawn mae hyn yn wedi greu cynsail. Da ni'n cael yn atgoffa drwy ar ôl tro yn y Pwyllgor Cynllunio bod angen ystyried bob un cais ar rinweddau ei hun. Dio ddim fatha common law na gdi, lle mae, dyma y penderfyniad yn fan a fam, ac wedyn, da ni'n gorfod gwneud yr un penderfyniad wedyn. Da ni yn derbyn adroddiadau'r Pwyllgor gan y swyddogion, ac wedyn yn gwneud meddyliau i fyny ar bob un cais yn unigol. Felly dwi'n meddwl, John, bod na ar reol, mae hyn yn gosod cynsail. Dwi'n gwybod be mae'r cyfreithiwr yn feddwl, ond i mi, dwi'n meddwl bod na math beth a gallu gosod cynsail, ac illa fel bod ni'n stopio dweud hyn, da chi'n gwybod? Ie, diolch yn fawr iawn. Oedd o'n teimlo sy'n gywir ac yn iawn ar y bryd ynde. Ie, a dwi'n dueddol o gytuno, mae yna modd codi cynsail, rhyw fath ag o'r na efo'r cais cynt bod ni'n achosi cynsail i fedru gwneud rhywbeth amdano fo. Ond os fysa ni'n cael barn cyfreithiol ar hyn, dwi'n meddwl sa hynny ella'n helpu, achos yndi, da ni'n delio fo nhw ar rinweddiau hunan, ond yn aml iawn, pa mae yna geisiadau wedi pasio, da ni'n cael yn gorfodi i basio nhw wedyn oherwydd un adeilad. Faint o weithiau da ni wedi gweld pentrefi a tai o polisi 50 yn enghraifft berffaith o hynny yn yr cynllun datblygu blaenorol doedd, ond roi drosodd i'r cyfreithiwr os gwelwch yn dda. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n meddwl bod hwn yn llai tebygol o achosi cynsail oherwydd y rhesymau sydd yn benodol i ganiatáu yn fama lle, sydd wedi cael ei olrhain o blaen, sef, mae o fewn y cwrtil, un stafell wely, diom yn ychwanegiad bach iawn i rhywle sydd ychydig bach dros y trothwyl. So, swn i'n dadlau bod hwn yn llai tebygol o greu cynsail, ond mi fysa'ch penderfyniad chi ar y cais blaenorol yn fwy tebygol, dwi'n meddwl, oherwydd bod o'n mynd yn groes i'r argymelliad mewn ffordd sydd efallai yn anoddach i'w gyfiawnhau o fy nherma'r polisi, swn i'n meddwl lle. Dyna di marn ni. Diolch yn fawr. Gwych, diolch yn fawr iawn am hwnna. Os na'r hagor o gwestiynau, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Robin Williams. Ie, mynd yn ei sylw a dwi'n meddwl na cynghorydd David Roberts dudodd hyn a dwi'n meddwl na fos di taro'r hwylan ar ei ffen yma yma. Tydi un adeilad ychwanegol sydd yn rhan o adeilad presennol neu outbuilding ydi o fel da ni'n gwybod i adeilad presennol hefo mond un llofft yna fo. Diolch yn mynd i adio at y broblem sydd yn benllach a problem cwbl wahanol sydd yn benllach i beth sy'n cael ei gynnig yn fama. Wedyn yn heddiad mae rhaid i gyfadda ydy i mi fynd ag cefnogi y gwelliant sef un o ganiatáu. Diolch yn fawr iawn. Felly, os na'r hagor y gwestiynau, neu os na eilydd i'r cynnig gen cynghorydd John Griffith, os gwelwch yn dda? Dwi'n fodlon eilio cynghorydd John Griffith, dwi'n meddwl am unwaith. Ie, mond oherwydd am unwaith dwi'n trio meddwl efo mhen yn lle nghalon faint fyswn i wrth y modd cael cefnogi'r cais yma a gweld bod o'n mynd dim gwahaniaeth ond cyn bod yr ystadegau gynno ni, mae rhaid i ni dderbyn yr ystadegau a mynd ar y cyngor sydd o'n blaenau ni'n y marn ni. So, ymddeheiriadau, dwi hefyd yn eilio cynghorydd John Griffith. Both bynnag, mi na ni reid yr gwelliant ger yn bron ni gynta, os di pob yn cytuno. Felly mae gynnon ni gynigydd a mae gynnon ni eilydd i'r gwelliant, sef un o ganiatáu y cais yma yn groes i argymelliad y swyddogion. Felly mae cynghorydd John Griffith o'n blaenau ni gynta. O blaid neu'n erbyn y gwelliant, cynghorydd John Griffith? Yn erbyn y gwelliant. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? I'm for the amendment. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, o blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes wedi cynnig y gwelliant. Ydy cynghorydd Eric Wyn Jones wedi ymuno ni eto? Na, dwi'n mynd i reid o lawr felly beth ymddiheuro os di hynna'n iawn. Syth ymlaen felly gyda cynghorydd David Roberts. O blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? Ystyried y cais yma ar ei draed ei hun, lle o blaid y gwelliant. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams, o blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda?
blaid y gwelliant. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Robin Williams, o blaid neu'n erbyn y gwelliant? O blaid. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Vaughan Hughes wedi eilio'r cynnig a finna wedi gwrthod. Felly mae'r gwelliant wedi cael ei basio. Mae'r cais yna felly wedi cael ei gymrydwyo. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen gyda'r agenda. A mond i chi beidio exeitio, mi ydan ni tro yma yn mynd i 7.2. Da ni'n mynd i gais llawn am newid defnydd tir o dir amaethyddol ar gyfer safle i 10 o garafana teithiol yn Bynwerth, Bae Treadur, Caergybi. Go iawn wan, gai ddod ar swyddog i fewn os gwelwch yn dda. Diolch, Madam Cadeirydd. Y rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor cyflwynir y cais gynllunio i'r Pwyllgor gynllunio gan fod 2 aelod lleol wedi galw'r cais i fewn mwyn i'r Pwyllgor i ystyried. Yn y Pwyllgor gynllunio a gynhalwyd yr 18 o Ionawr ar gymhellod ar aelodau'r Pwyllgor y dylid cynnal ymweliad safle rhithiol. Cynhalwyd yr ymweliad safle rhithiol yma ar 16 o Ionawr ac mae'r aelodau bellach yn gyfarwydd ar safle a'i leoliad. O ran y prif ystyriaethau gynllunio, mae'r cais yn cynnwys tir amaethyddol oddi fewn i'r ardal o harddwch naturiol eithriadol. Lleolir y cais yn y cefn gwlad agorad ychydig tu allan i Fae Treadur. Mae'n bwysig nodi hefyd bod y cais o dan cyfeirnod FPL 2020-99 ar gyfer 10 o garafannau teithio eisoes wedi wrthod ar y safle gan y cyngor ym mis Rhagfyr 2020. Mae'r cais yma union y fath o'r cais hwnnw, does o ddim newid wedi bod i'r cais. Mae maen prawf 1 o bolisi tŵr 5 yn datgan bod rhaid i datblygiadau arfaethedig bod ansawdd uchel o ran dyluniad, gosodiad ac edrychiad ac i fod wedi ei leoli mewn lleoliad anamwthiol sydd wedi guddio'n dda ac y gellir i gweddu'n hawdd yn y tirwedd. Mae modd nad yw peri niwed sylweddol i ansawdd gweledol y dirwedd. Mae canllaw cynllunio atodol cyfleusterau llety twristaidd hefyd yn nodi y rhaid i ddatblygiadau bod ansawdd uchel. Mae paragraff 3.1.3 yn darparu mewn i prawf sy'n diffinio datblygiad ansawdd uchel gan gynnwys 1 wedi ei leoli mewn lleoliad cynaliadwy, yn ail bod yn agos i brif rwydraeth priffyrdd ac yn drydydd mae wedi ei leoli mewn safle nad ydyn sy'n amharu yn weledol ar y tirwedd ac sydd wedi ei sgrinio yn dda. Gan fod y sgrin presennol ar y safle yn fylchog neu'n isel o ran uchder, rhan gogleddol dwyrain y safle fydd y fwyaf gweledol mewn golygfeydd o'r briffordd. Gan fod y cynnig ar gyfer carafana teithiol sydd yn bennaf yn wyn, asesiad yr awdurdod cynllunio lleol yw bod y golygfeydd o'r safle yn tueddu bod yn ymwthiol, hyd yn oed pe na byddai'r holl garafanau teithio i gweld. Mae siawns y byddai modd gweld rhan o bob un ohonynt ac mae hynny'n dangos hangder y datblygiad arfaethedig. Darparwyd cynllun tirlunio gyda'r cais cynllunio. Byddai'r cynllun tirlunio'n asgyfnerthu'r sgrin sy'n bodoli'n barod ac mae'r asesiad yn amcangyfri yn byddai'n cymryd rhwng 5 a 10 mlynedd cyn bydd yn cael effaith sylweddol. Mae'r safle hefyd yn eithaf creigiog sydd wedi codi pryder a yw'r safle'n addas ar gyfer plannu coed ar gyfer y sgrinio ac os wneith y coed sefydlu yn addas ar gyfer ei pwrpas. Mae manylion tirlunio dderbynwyd gyda'r cais cynllunio yn datgan bod y safle yn cael ei guddio yn dda iawn ar hyn o bryd. Nid yw'r awdurdod cynllunio lleol yn cytuno gyda'r dehonglad hyn. Mae'r safle i weld yn glir o'r lôn ac mae y sgrin presennog yn isel ac yn fylchog. Ystyrir felly bod y datblygiad arfaethedig yn groes i faen prawf 1 o bolisi tŵr 5. Y casgliad felly nid ystyrir bod y cynnig yn datblygiad ansawdd uchel a byddai hefyd yn niweidiol i gymeriad ac edrychiad yr ardal sy'n ffurfio rhan o'r ardal harddwch naturiol eithriadol. Yr argymhelliad i fod y cais yn cael ei wrthod oherwydd nid yw'r datblygiad o ansawdd uchel a byddai hefyd yn niweidiol i gymeriad a golwg yr ardal sydd yn rhan o'r ardal harddwch naturiol eithriadol. Bydd hyn yn groes i ddarpariaeth polisi tŵr 5
PCF3 ag am G1 o'r cynllun datblygu lleol. Bydd yn groes i polisi cynllunio Cymru ac yn groes i ganllewio cynllunio atodol. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn am hynna. Mae gynnon ni hefyd cynghorydd Jan Arwel Roberts eisiau deud gair, dwi'n meddwl, ar y cais yma. Di'r cynghorydd eisiau dod i fewn wan os gwelwch yn dda? Ia, diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. Ydy'n posib i chi darllen epist cynghorydd Dafydd Rhys Thomas, ydych chi wedi derbyn heddiw? Ie, mi na i wneud hynna gyntaf os ydych chi eisiau, dim problem. Mae'r cynghorydd Dafydd Rhys Thomas wedi cysylltu, mae o'n ymddiheuro bod o'n methu bod efo ni heddiw, ond mae o wedi gofyn i mi ddarllen allan y canlynol i chi. Sef, ni alla fynychu cyfarfod rhithiol heddiw, ond dymuniad wneud sylw ar y cais am y carafanau ychwanegol yn Bynwerth. Rwy'n gyfarwydd iawn ar lleoliad ac yn mynd heibio bron bob dydd, naill ai'n cerdded neu ar fy meic neu'n gyrru. Mae'r safle i ffwrdd o'r briffordd ac fy mod yn amddiffynol iawn o'n tirwedd, nid wyf yn teimlo y byddai'r datblygiad hwn yn newidio'r tirwedd, a ffrin y gellir ei weld o'r ffordd. Rwy'n ymwybodol bod datblygiad tebyg mewn ardaloedd llawer mwy sensitif sydd wedi derbyn caniatâd yn ddiweddar. Mae'r teulu sy'n gwneud y cais yn lleol ac mae'r Gymraeg yn famiaeth. Mae'r ddau fab yn byw gartref ac yn ffrwd dros ffermio. Byddai'r datblygiad hwn yn ychwanegu at ei hincwm, gan ganiatáu iddynt aros gartref. Dylem wneud popeth o fewn yn gallu i helpu ein pobl ifanc i aros ar Ynys Môn a sicrhau dyfodol o'r iaith ag yn cymunedau. Diolch yn fawr iawn, Dafydd Rhys Thomas. Felly dyna oedd yr araith gyn cynghorydd Dafydd Rhys Thomas. Da chi eisiau dod yn ôl i fewn wan, cynghorydd John Arwel Roberts? Os gai, diolch yn fawr am hynna, Madam Cadeirydd, sbario fi ailadradd hwnna i gyd. Ia, mae Mr Iwan Jones yn ymddiheuro heddiw yn bod roedd o'n gwaith am methu mynychu'r cyfarfod. Mae wedi gofyn i fi siarad ar ran y cais. Hefyd, ga i ddiolch i'r Pwyllgor am ymweld y safle yn rithiol wythnos dwytha ac i Mrs Gwen Jones am y trefniadau. Dwi'n gwybod Rhys sydd yn sefyll i fewn heddiw, dwi'n cymryd, yn lle Gwen. A dwi'n ymddiheuro fy hun yn personol am bod rwy wedi digwydd bod ar gwyliau ar ôl gofyn am ymweld y safle. Yn barn mi, mae hanner y ceisiadau sy'n dod o flaen ni. Maen nhw'n du, gwyn neu llwyd. Ac yn barn mi, mae y cais yma bron iawn yn gwyn, hyd yn oed dim llwyd, bron iawn yn gwyn. Os gai mynd yn ôl i ymgynghori, o'r 11 pobl sydd, neu asiantaeth sydd yn yr adroddiad, mond un sydd wedi gwneud sylwadau yn erbyn y cais, a cyfoedd naturiol Cymru dyn nhw. Ac os yna neb o'r cyhoedd wedi sgwennu fewn, na'r cyngor cymuned yn gwrthwynebu. Dwi am troi Saesneg yn eiliad, ond mae'r swyddog wedi nodi 3 points. Number 1, does it comply with the local and national policies? Wel, mae'r asiant yn y cais dwytha cafodd ei wrthod, a rhaid i ddeud, nath y cais yma ddim dod i'r Pwyllgor Cynllunio, roedd wedi cael ei dirprwyo, dwi'n dallt. So, mae'r asiant yma wedi atab bob un cwestiwn gafodd o gan y swyddogion, a mond 2 pwynt sydd yn gadael ar ôl, as da chi'n nodi, a conclusion is whether the development is high quality and whether it is harmful to the character and appearance of the area of outstanding natural beauty. Ga i ddeud, it is accepted that some limited visual impact can be seen from certain angles. However, when the foliage has grown in the coming months, this will lessen the visual impact. Mae'n haws danos rhywbeth o'n rithiol, ond fel mae dail yn tyfu hyn a llall, fydd yna llai weld, a mae yna cynllun i tirlunio yr ardal. Mr Jones takes his responsibility seriously, and you may not be aware, but there are other areas of the farm which are triple SI, where he protects the flora and fauna by planting many hundreds of trees.
Dwi'n darllen fama, unwaith eto'n Saesneg, Newch chi fadda mi am eiliad bach. It is, oh yeah. Holy Island is described, this consists of 3 parts separated by areas of development forming most of the island. It is low-lying with a pattern of low, craggy ridges and marshy bottoms. The small roads also follow these alignments along the side of the ridges, serving the scattered houses and farms and giving access to the popular beaches of the west coast. There are small fields with sheep, stone walls and gorsy hedges. The few trees are wind-prone. There is limited tourist development with a few caravan camping sites, but it remains unspoiled. Ma nhw'n sôn am Caergybi fama. Yn Ysgybi, mae yna caravansaith bob man. With good views to the coast and to Holyhead Mountain, with a feeling of maritime openness. Overall, it has a character and feeling similar to most parts of the westernmost peninsula Britain, including the western parts of the Llyn. The quiet atmosphere of this landscape is shattered during weekdays by jets from nearby RAF Valley. And it goes on. The officer's report goes on and on about the area of outstanding natural beauty. I cannot understand how we think this site is part of an area of outstanding natural beauty. Over Christmas, we all received this calendar. Can anyone? Dach chi'n gweld o? Yeah? Wishing you all the best and a happy new year from the Isle of Anglesey County Council Countryside on area of outstanding natural beauty team. A na fo, nis Medi, Ynys Llawd, okay? Soon to be invaded by modelites all the way along here, this beautiful area of outstanding natural beauty. A da ni'n sôn am un cae I trio cadw teulu efo'i gilydd. Un cae da ni'n sôn am, fydra neb gweld y lle bron iawn. Dwi'm yn gwybod y lle da ni'n dod. Ond na fo, Ynys Llawd, ysbiwch, fydd na barchis mawr o fanna, i'w misgoedd I ddod. A dim yn ni yn Ynys Môn fydd yn gwneud y caniatad, ond y cynulliad. A mae yna llefydd eraill, dim yn pell o honna fo, sydd yn 35 o chalets y hyn y llall. Dwi'm yn gwybod beth sy'n digwydd y fanna, ond da ni'n pigo'r teulu lleol o yma. Ella dwi'n colli tempar dipyn bach, dwi'n dall beth sy'n mynd ymlaen, wir wan. Da ni wedi clywed yn y 2 cais blaenorol bod pobl lleol neu bydd na'm cynsail. Mae'r carafan dros ffordd I hwn, da chi'n gweld o'r lôn, mae na busnesu, 200 lladd I ffwrdd efo trailers mawr a hyn y llall. Dwi'n just erfyn ar y Pwyllgor I caniatáu y cais yma. Mae mater y farn, mae o'n safon uchel. Mater y farn, mae'n clir yma. Dwi'n bob tro dros y blynyddoedd I sbio. A'r conclusion ydy, un brawddeg. It is not considered that the proposal comprises of high quality development and it would be harmful to the character and appearance of the area, which forms part of the area of outstanding natural beauty. Wel, fyddra'n cytuno fe hynna. Fydra I ddim. Diolch yn fawr am gwrando. Diolch yn fawr iawn yn fanna. Oes gyn y swyddog rhywbeth I ychwanegu neu? Dim llawer ychwanegu, really, just atgyfnethu'r ffaith mae yn yr AONB. Mae hynna'n ffaith, lle. Dyda ni ddim yn ystyried bod 10 carafan fel hyn yn high quality development sydd ddyliau ni gael ganiatáu fewn yr AONB. So yr unig beth sy'n ni'n ychwanegu hynna, dweud Y gwir. Champion, diolch yn fawr iawn. Oes gyn aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddog neu i'r aelod lleol os gwelwch yn dda? Cynghorydd Trefel Lloyd Hughes. Diolch yn fawr, Gadeirydd, a diolch i'r swyddogion am y gwaith mae wedi wneud ar hwn.
gai yn gyntaf ddeud, dwi wedi cael yn siomi ar eithriol i feddwl bod ni yn bosib y swyddogion yn gwrthod hwn. Dwi'n hollol credu, rhaid mi sbio arno fo, dwi wedi bod ar draws yr ardal digon o weithiau, yn arbennig i sbio ar hwn, te 3-4 weithiau, achos to'n i ddim yn 100% yn dechrau, a ar ôl bod yna, mae rhaid mi gyfadda, sgyn i ddim gwrthwynebiad. So chi'n sbio ar eich adroddiad, yn y cais, carafanau teithiol ydyn nhw. Dwi'n mynd aros yna, dwi'n teithiol. Dwi'n mynd cael cadw nhw yna o beth fi ddeall. A hefyd, amaethylod bychan i'r de o'r B45 ar lôn Bae Traddur. Fysa chi'n mynd o Pont Rhyd y Bont am Bae Traddur, fysa chi ddim yn gweld lle mae'r cais mae'n mynd. Dowch chi o Bae Traddur am Pont Rhyd y Bont, fel ydych chi'n dod, mae yna le gwerthu coed dolyg yna, fel ydych chi'n cyrraedd hynna, ydych chi ar dop rhyw allt, a wedyn ydych chi'n mynd i lawr i'r dip. O dop yr all yna, lasach chi weld yw un neu ddwy nhw. A fedra i ddim cytuno, fysach chi'n gweld nhw i gyd yn y fan yna. Mae rhaid i mi ddeud, mae rhaid ni edrych ar ôl yr pobl fel hyn, pobl lleol, ac mae yna wrthwynebiad mawr wedi bod yn safleoedd eraill. Wel, iddo'r cynghorydd John Arwel Roberts wan, dros y ffordd, mae yna garafans reit fawr. Ac mae hwnna yn, does neb yn cwyno. Sut mae hwnna wedi cael o, diolch i fyny fi. Ond bydda modd gweld nhw i gyd, fydda i ddim cytuno o gwbl. Dwi dweithio chi, dwi wedi bod ar hyd y ffordd a 3-4 gwaith, dim ond i sbio ar y sefyllfa fan hyn. A dra i ddim gweld dim byd y mater efo hynna. Lasach chi weld o am tua 50 eiliad, mae di mynd eich o sbyd o'ch car wrth gwrs, o dop yr all na ar draws i'r dde. Na'r unig lle sa'ch chi'n medru weld o, fedrwch chi ddim weld o o'r lôn Hosgolyn, fedrwch chi ddim weld o wrth ddwad o Pont Rhyd y Bont, ac swn i'n deud rhyw 50 eiliad o Bae Traddur am Pont Rhyd y Bont, lle mae'r bobl yn gwerthu coed nadolig a bydde felly. Felly dwi yn cytuno, mi ddyliau ni gadarnhau bod ni o roed y cais yma a cytuno i basio. Diolch yn fawr iawn. Os na rhagor o cwestiynau, sgwlch y dda? Na, os ddim felly, dwi'n meddwl bod ni wedi derbyn cynnig gwelliant gyn cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, sef un o fynd yn groes i argymelliad y swyddogion ac un o ganiatáu hwn. Ydy hynny'n gywir, cynghorydd Trevor Lloyd Hughes? Cywir. Diolch yn fawr iawn. Os na rhywun yn fodlon eilio'r gwelliant, hynny roi cynnig arall i mi, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Glyn Haynes. Yes, I'll second that. So you'll second the amendment in a way, yeah? Yes. Brilliant, thank you. So mae gennym ni gynnig ag eilydd i'r gwelliant. Os na gynnig arall, os gwelwch yn dda? Cynghorydd John Griffith. Ia, bod fi'n gefnogol o unrhyw deulu ifanc sy'n isio ychwanegu i'w busnes fel ffermwyr. Yn yr achos yma, rhaid cofio yr ôl sylwadau roedd y swyddog fod o allan yn nghefn gwlad ar agorad ac o fewn ardal o harddwch naturiol eithriadol. Felly dwi'n cynnig bod ni'n derbyn sylwadau ac argymellion y swyddog ac yn gwrthod y cais yma. Diolch yn fawr iawn. Felly mae yna gynnig i wrthod y cais yma hefyd. Os na rhywun yn bodlon eilio'r gwrthodiad yna, os gwelwch yn dda? Na, neb yn fodlon gwrthod? Na fo. Felly syth ymlaen gyda'r gwelliant sy'n ger yn bron ni felly, sef un o ganiatáu'r cais yma yn groes i'r argymelliad. Cynghorydd John Griffiths, o blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? Yn erbyn y gwelliant.
Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes wedi eilio'r gwelliant, Cynghorydd Trefor Lloyd Hughes wedi cynnig y gwelliant, felly syth ymlaen i Cynghorydd Ken Hughes. O blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? O blaid y gwelliant. Diolch yn fawr iawn. A Cynghorydd David Roberts, o blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? O ystyried na tymhorol ydy allu, na carafana treithiol dyn nhw, bydden nhw'n mynd yn y gaea, os yw'r... So dwi'n gefnogol i'r amendments mewn ffordd. Diolch yn fawr iawn. Y Cynghorydd Ieuan Williams, o blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? Ie, am yr un rheswm a David, dwi'n meddwl dwi'n gefnogol. Diolch yn fawr iawn. Y Cynghorydd Robin Williams, o blaid neu'n erbyn y gwelliant? O blaid. Diolch yn fawr iawn. A Cynghorydd Ken Hughes, o blaid neu'n erbyn y gwelliant, os gwelwch yn dda? Cynghorydd Vaughan Hughes, ydych chi ar... Vaughan yn ti'n meddwl, ie. Ia, sori, ymddiheuriadau. Cynghorydd Vaughan Hughes. Ie, o blaid y gwelliant. Diolch yn fawr iawn i chi gyd. Mae hwnna felly wedi cael ei ganiatáu. Symud ymlaen felly gyda'r agenda i 10 pwynt... Sori, mae'n drwg gen i. Sori, cyn i chi symud ymlaen, so mi'n jyst cadarnhau'r rhesymau, sgwch dwi'n cymryd bod o'n... Byddwch chi Pwyllgor ddim yn gytuno bod o'n andwyol i gymeriad yr ardal, ia? Oherwydd bod o'n dymhorol, di hynna'n gronodeb teg o'r sylwadau chi? Di pob yn cytuno fo hynny, yndi? Cynghorydd Trefor Lloyd Hughes a Glyn Haynes nath gynnig ag eilio. Sylwadau'r cynghorwyr lleol fel Dafydd Rhys sydd yn mynd heibio bob dydd, na tydio ddim i'w weld. Ac bod na gynllun sgrinio yn wedi cael ei roi i mewn hefyd, da ni'n dall, wneud hynna gymryd nifer o flynyddoedd i Dafydd. Diolch yn fawr. Ond dwi'n meddwl oedd o'n bendant bod chi'n deud bod o'n dymhorol, doedd? Ie, wedyn, di hynna'n eglur? Ie, dwi'n cytuno fe hynna, mae dy'n cadeirydd, a bod yna sgrinio yn cael ei roi yna, a fel ydych chi'n, fel ydoedd David Roberts, bod o yn dymhorol, a da chi dim ond i weld o wir i chi. Sa chi'n mynd 5 milltir yr awr, dwi'n siŵr sa chi'n weld o am 20 munud, ond y bath arall fi hynny. Champion. Diolch yn fawr iawn i chi gyd, felly. Symud ymlaen felly gyda'r agenda os di pob yn hapus, ie? Gwych. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly efo cais 10.1, cais llawn am ddiwygiadau i'r cynllun a gymrydwyyd yn flaenorol i gynnwys addesiadau a gestyniadau i cwmderi yn Dilas. Ga i ddod o'r swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Diolch, Madam Cadeirydd. Y rheswm dros adrodd i Pwyllgor, cyflwynu'r cais i Pwyllgor gan fod y cynnig yn groes i polisiau'r cynllun datblygu lleol, ond yn un mae'r awdurdod cynllunio lleol yn ystyried y dylid i ganiatáu. Felly ran y prif ystyriaethau cynllunio, mae egwyddor ddatblygu'r safle eisoes wedi sefydlu o dan gais cynllunio 44C 34A, pan roddwyd caniatâd i drosi adeiladau allanol yn 4 anedd nôl yn 1993. Cwblhawyd rhai o'r unedau ar y safle ac o ganlyniad mae'r caniatâd cynllunio wedi cael ei ddiogelu. Nid yw'r adeilad allan dan sylw wedi ei drosi eto. Y cynnig arfaethedig yw ychwanegu estyniad i ddrychiad blaen yr adeilad allan ac diwygio arddull ffenestri ar y talcan. Mae'r adeilad allan presennol yn mesur 65 metr sgwar a dim ond 19.24 metr sgwar i'w arwynebedd yr estyniad, sef cynnydd o tua 29%. Bod y canllawia cynllunio todol ar drosi adeiladau yng nghefn gwlad datgan na byddai adeiladu mwy na 10% o'r adeilad allan wrth ystyried y cynllun trosi yn ei gyfanrwydd ar gyfer y 4 adeilad allan, ystyrir bod y cynnydd o 29% yn dderbyniol yn yr achlysur yma. Cyflwynwyd arolwg strwythurol gyda'r cais cynllunio sy'n datgan bod waliau presennol yr adeilad gyfredol yn addas. Ystyrir bod diwygiadau cynnal nodweddion personol yr adeilad allan gwreiddiol ac nad ydynt yn gweithygu'r cynllun gwreiddiol a gymeradwywyd yn flaenorol. Y casgliad felly mae'r cais yn croes polisi tai saith y cynllun datblygu lleol fod bynnag y sefyllfa wrth gefn yw bod caniatâd cynllunio yn bodoli'n barod ar y safle
i drosi adeiladau allan yn 4 anedd, ac mae'r caniatâd hwnnw wedi ddiogelu. Ystyrir bod y newidiadau i ddeunydd y ffenestri yn dderbyniol, gan fod yn ddeunydd o ansawdd uchel a bod yn ffenestri math cadwraeth lliw llwyd tywyll sy'n dynwared ffenestri pren traddodiadol. Ychwanegwyd gwelliannau ecolegol hefyd i'r dyluniad gan gynnwys 2 flwch slymod ar y drychiad blaen sy'n gwynebu'r de. Argymhelliad yw bod y Pwyllgor yn dirprwyo hawl i ganiatáu i swyddogion ac yw ymarfer wedi diwedd y cyfnod cyhoeddusrwydd sy'n cau yr ail chwefror. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn am hynna, a croeso atyn ni cynghorydd Eric Wyn Jones, ymddiheuriadau os da chi wedi cael problemau technegol. Problem di'n enw canol i na iawn. Mae hyn... Mae'n uffernol prostredig, mae'n uffernol de. Dwi wedi gorau dod i lain gemni brwma i wneud hyn de. Diolch yn iawn, Nicla, mae'n ddrwg i ni. Ia, ymddiheuriadau am hynna. Ia, Da ni gyd yn cadw ddeia felly, y fi'n cynnwys dwi'n meddwl fwy na neb, felly falch iawn o gael chi nôl yn ymuno fo ni. Felly, os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau i'r swyddog, os gwelwch yn dda? Os dos am cwestiynau, felly gen i mi yna chi, os gen rhywun gynnig i mi. Cynghorydd Ken Hughes. Ia, gan bod yna ganiatâd pan bynnag wedi ddiogelu, dwi'n hapus i yr argymelliad a dirprwyo'r ganiatâd i'r swyddogion. Diolch yn fawr iawn, felly mae'r cais yna wedi cael ei gynnig gyn cynghorydd Ken Hughes. Os yna rhywun yn fodlon eilio i mi, os gwelwch yn dda? Hapus eilio. Hapus eilio. Diolch yn fawr iawn, cynghorydd Robin Williams yn fan am fodlon eilio. Os yna gynnig arall, os gwelwch yn dda? Os ddim felly, ni syth ymlaen efo'r bleidlais, sef un o ganiatáu yr argymhelliad. Cynghorydd John Griffiths, o blaid neu'n erbyn yr caniatáu, os gwelwch yn dda? Ia, o blaid caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes. Yes, in favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes wedi cynnig. Syth ymlaen i cynghorydd Eric Wyn Jones. Ni'n syniad beth ydych chi'n siarad amdano fo? O, champion, na ni atal chi allan o hon felly. Atal fi allan am hwn, ia, diolch yn fawr. Atal o hon, lle. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts. O blaid neu'n erbyn, os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. A cynghorydd Ian Williams? O blaid. Na fo, cynghorydd Robin Williams wedi eilio, wedyn cynghorydd Vaughan Hughes, os gwelwch yn dda. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Felly mae'r cais yna hefyd felly wedi cael ei gymrydwyo. Symud ymlaen felly gyda'r agenda i cais 11.1, sef cais sydd a man newidiadau i gynllun sydd wedi ei ganiatáu'n blaenorol o dan caniatâd cynllunio HHP, blaen slais 2021, blaen slais 315, addasu a gehangu mwyn diwygio dyluniad a feithredig yn 37 Penlôn yn Porthaethwy. Gaid o'r swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda? Diolch yn fawr, Madam Cadeirydd. Y rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor fel sydd wedi nodi gynna di mae'r ymgeisydd cynghorydd Robin Williams yn aelod perthnasol yn unol â diffiniad y maragraff 4.6.10 o'r cyfansoddiad. Y cynnig ar y safle, mae'r anedd y fynglo dormer ar wahân wedi leoli ar stad preswyl breifat. Mae'r cynnig yn golygu gwneud man o ddasiadau i gais gynllunio HHP 2021-315 a gymeradwywyd gan y Pwyllgor Gynllunio ym mis Tachwedd y llynedd. Materion allweddol cynnig yw ei ddyluniad ac i effaith ar amwynderau tai gyfagos. Mae'r diwygiadau arfaethedig yn cynnwys newid i edrychiad y 2 drws gwydr ar edrychiad y heol, cael gwarad ar drws gegin bresennol a chau'r blwch yn hytrach na gosod gwydr uchder llawn yn y blwch. Gwneud y ffenestri presennol o olfan llai, gostwng maint y lluser yn arfaethedig o 1/2 metr ac newid yn drysau deiblyg arfaethedig i drysau llithro. Ystyrir bod newidiadau yn rhai ansylweddol, ni fydd graddfa'r newid arfaethedig yn cael effaith sy'n wahanol i hyn achosir gan y caniatâd gwreiddiol. Ni fyddai'r cynnig yn arwain at effaith andwyol, naill ai'n weledol nac o ran amwyndera lleol.
Ni fyddai'n creu anfantais i drydydd parti a ni fyddai'r cynnig yn gwrthdaro pholisïau cenedlaethol na pholisïau'r cynllun datblygu lleol. Ar ôl ystyried yr uchod a'r holl ystyriaethau perthnasol eraill, barnwyd bod y cais yn un ansylweddol ac felly fod yn cael ei gymeradwyo dan adran 96A o'r ddeddf gynllunio Gwlad y Thref 1990. Yr argymelliad yw bod y cais yn cael ei gymeradwyo a bod y hawl yn cael ei ddirpwyrio i'r pennaeth gwasanaeth i ychwanegu at, dileu neu amrywio unrhyw amodau cyn rhoi caniatâd gynllunio. Diolch. Diolch yn fawr iawn. Felly'r argymelliad sydd gan yn broni ydy un o ganiatáu. Os gen aelodau'r pwyllgor gwestiynau, os gwelwch yn dda? Na, os dim cwestiynau, os na rhywun yn fodlon rhoi cynnig i mi. Cynnig bod ni'n caniatáu. Cynghorydd John Griffiths yn fanna'n cynnig, dwi'n meddwl, a dwi'n meddwl bod cynghorydd Ken Hughes di eilio, di hynna'n gywir? Gwych, champion. Diolch yn fawr iawn. Os na gynnig arall? Os ddim, ma'n ni syth ymlaen gyda'r bleidlais felly. Cynghorydd John Griffith wedi cynnig caniatáu. Cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu'n erbyn caniatáu, os gwelwch yn dda? Yes, approve, in favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes, o blaid neu'n erbyn caniatáu, os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr. Ken Hughes wedi eilio. Syth ymlaen i cynghorydd Eric Wyn Jones, o blaid neu'n erbyn caniatáu, os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts. O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Ian Williams. O blaid. Cynghorydd Robin Williams wedi datgan diddordeb wrth gwrs. Cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Mae hwnna hefyd felly wedi cael ei ganiatáu. Symud ymlaen felly cais 12.1, sef cais llawn ar gyfer codi anedd ynghyd â creu mynedfa i gerbyda ar dir yn tir ger Lôn y Bryn yn Bae Treaddur. Gaid o'r swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda. Diolch, Madam Cadeirydd. Gyntaf rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor. Mae'r cais wedi alw i fewn i'r Pwyllgor cynllunio benderfynu arno ar gais cynghorydd Trevor Lloyd Hughes oherwydd bryderon y byddai'r cynllun yn gor-ddatblygiad o'r safle. Felly, o ran prif ystyriaethau cynllunio, o ran egwyddor y datblygiad, mae Treaddur wedi ddynodi'n bentref gwledig arfordirol o dan polisi tai 5 yn y cynllun datblygu lleol, ac mae'n cefnogi codi tai fforiadwy a tai marchnad leol yn amodol ar y meini prawf a ganlyn. Yn gyntaf, bod maint yr uned yn cydymffurfio ar uwchafswm diffiniedig ar gyfer y math penodol o uned a fwriedir, ac yn ail bod trefniadau priodol ar gael i gyfyngu ar feddiannaeth unrhyw dŷ marchnad leol yn y lle cyntaf, ac am byth i sawl sy'n cydymffurfio ar diffiniad meddianniaeth perthnasol. Yr uwchafswm maint yn nodir o dan y polisi ar gyfer eiddo deulawr tair ystafell wely yw arwynebedd llawr o 110 metr sgwar. Mae'r arwynebedd llawr y cynnig hwn yn 110 metr sgwar a defnyddir cytundeb adran 106 i gyfyngu ar ei feddiannaeth. Ar adeg ysgrifennu'r adroddiad, y bwriad oedd y byddai'r ymgeisydd yn byw yn yr anedd, ac mae gwybodaeth yn cael ei asesu'r hyn o bryd mewn perthynas a chymhwysedd yr ymgeisydd am dŷ marchnad lleol. Mae'r tystiolaeth y gyflwynwyd dangos fod yr ymgeisydd wedi byw yn yr ardal leol ers 2014. Fodd bynnag, datganwyd y bydd yr eiddo ar gael i eraill sydd ag angen lleol os nad yw'r ymgeisydd yn gymwys i fyw yn yr eiddo. Bydd hyn eto yn cael ei sicrhau drwy gytundeb adran 106. Y cyflenwad tai dangosol ar gyfer Treaddur yn ystod y cyfnod y cynllun yw 32 uned. Yn ystod y cyfnod 2011 i 2021, cwblhawyd gyfanswm o 79 uned yn Treaddur. Ym mis Ebrill 2021, roedd y banc tir safleoedd ar hap, yn yw safleoedd sydd â chaniatâd gynllunio'n barod, yn 143 uned. Nodir yn atodiad 5 o'r cynllun datblygu lleol bod 100 o'r unedau hyn yn anebygol a cael ei ddatblygu yn ystod cyfnod y cynllun, sydd felly'n gadael 43 uned yn y banc tir. Y lefel twf ddangosol ar gyfer pentrefi glystyrau a chefn gwlad agored yn y cynllun yw 1953 uned. Cwblhawyd 1394 uned rhwng 2011 a 2020, a roedd 844 uned yn y banc tir.
Ar y sail y gyfradd gwblhau mewn pentrefi clystyrau a chefn gwlad agorad, mae'n debygol ar hyn o bryd y gellir cefnogi'r safle hwn. Fodd bynnag gan fod traddur wedi gweld ei lefel disgwyliedig o dwf a'r sefleoedd ar hap drwy unedau a gwblhawyd yn ystod y cyfnod 2011 i 2021, mae angen cyfiawnhau yn amlinellu sut mae datblygiad arfaethedig yn mynd i afal ac anghenion y gymuned leol. Darparwyd datganiad gan asiant tai leol yn cefnogi'r cais ac mae rhoi sicrwydd bod angen lleol yn bodoli eisoes ar gyfer yr eiddo ac ei fod felly yn cydymffurfio ar polisi ac nad yw'n datblygiad yn un hap fasnachol. O ran dyluniad, mae'r anedd arfaethedig yn eiddo deulawr sy'n cynnwys 3 ystafell wely ac ystafelloedd byw ar y llawr cyntaf. Un o'r prif aterion yn godwyd fel rhan o'r cyhoeddusrwydd oedd dyluniad yr eiddo ac effaith ar amwyndera eiddo cyfagos. Mae'r anedd wedi ei leoli gogledd o'r llewyn y plot mwyn darparu bellteroedd angenrheidiol yn nodi'r yng nghanllawiau cynllunio atodol. O'r herwydd, ni ellir ystyried bod y cynnig yn cael effaith ar amwyndera eiddo cyfagos i'r fath raddfa y byddai'n cyfiawnhau gwrthodd y cais. Roedd nifer o lythyrau dderbynwydd yn gwrthwynebu'r cais yn codi pryder hefyd y byddai'r cynllun yn gor-ddatblygu'r safle a byddai'r datblygiad yn gyfyng ac wedi wthio i ofod annigonol. Mae'r anedd yn cynnwys gardd fydd ag arwynebedd o tua 92 medr sgwâr. Mae'r ganllawiau cynllunio atodol yn argymell 30 medr sgwâr o ofod siâp resymol ynghyd â lle ychwanegol ar gyfer lein dillad, shed ag ati. Mae'r cynnig felly yn darparu digonedd o ardal amwyndera sy'n llawer mwy na hyn a gyfynir amdano yng nghanllawiau cynllunio atodol ac oherwydd nid ystyrir bod y safle yn cael ei or-ddatblygu. Y casgliad yw mae'r cynnig yn cydymffurfio â pholisïau perthnasol cynllun datblygu lleol ar y cyd a chanllawiau cynllunio atodol a ni fyddai'n niweidio amwyndera lleol i'r fath raddfa a byddai'n cyfiawnhau gwrthodd y cais. Yr argymhelliad felly yw bod y cais yn cael ei gymeradwyo yn ymodol ar ymodau a nodwyd yn eich adroddiad Pwyllgor. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Felly'r argymhelliad sydd ger yn bron i dyn o ganiatáu. Os gen aelodau'r Pwyllgor gwestiynau, os gwelwch yma? Os dim cwestiynau, felly, sgynnoch chi gynnig i mi? Ydw Cadeirydd. Cynghorydd Trefor Lloyd Hughes. Diolch yn fawr. Wel, bod fi wedi cael o'i fewn, dwi wedi bod yn ymweld â'r safle'n hyn. Sa chi sbio ar eich papura, mae lôn y Bryn, un lôn gul iawn di honna, ac os fydd yna fwy o ddatblygiad a fanna, dwi'n gweld y broblem aruthrol efo priffyrdd. Ond dwi'n yn siŵr sa'n fo y person sy'n rhaid y cais i fewn efo sy'n bia'r tir, ond dwi ddim yn sbio hwnna, dwi'n hynna'n byd i wneud efo fi, a dwi'n meddwl efo cynllunio, ond yn y pen draw, os ydy'r swyddogion yn 100% bod nhw yn hapus efo fo, fedra i fynd efo fo. Dwi wedi cael llawer i bobl yn gwrthwynebu efo fi dros y ffôn. Diolch yn fawr iawn. Felly, ydy hynna'n gynnig gynnwch chi Cynghorydd Trefor Lloyd Hughes i ganiatáu, ta? Os yw'r swyddogion yn hapus, dwi'n fodlon mynd efo'r caniatáu. Yr argymelliad sydd gelir yn bron i dyn o ganiatáu, felly na i dderbyn hwnna fatha cynnig i ganiatáu. Os na rhywun yn fodlon eilio y Cynghorydd Trefor Lloyd Hughes, os gwelwch yn dda? Hapus eilio. Cynghorydd Eric Wyn Jones oedd hwnna, dwi'n meddwl, yn eilio, ia? Ia, eilio. Gwych, diolch yn fawr iawn. Os na gynnig neu gwelliant arall, os gwelwch yn dda? Os ddim, ni syth ymlaen gyda'r bleidlais felly, sef un o ddilyn argymelliad y swyddogion ac un o ganiatáu. Cynghorydd John Griffiths, o blaid neu'n erbyn caniatáu, os gwelwch yn dda? O blaid, caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes, o blaid neu'n erbyn caniatáu, os gwelwch yn dda? Yes, in favour. Diolch yn fawr iawn. Trefor Lloyd Hughes wedi cynnig, felly Cynghorydd Ken Hughes, o blaid neu'n erbyn, os gwelwch yn dda? O blaid.
Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Eric Wyn Jones wedi eilio, felly Cynghorydd David Roberts. O blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ieuan Williams? O blaid. Cynghorydd Robin Williams? O blaid. A Cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn, felly mae hwnna wedi cael ei gymrydwyo. Diolch yn fawr iawn. Symud ymlaen felly gyda'r nesa ar yr agenda, sef cais llawn ar gyfer newid defnydd yr anedd bresennol i ganolfan dydd ar gyfer blant ac anabledda dysgu yn Hailbryn Capal Mawr yn Llangrystiolis. Ga i ddod ar swyddog yn syth i fewn os gwelwch yma? Diolch eto, Madam Cadeirydd. Y rheswm dros adrodd i Pwyllgor yw fod y cais ar dir sydd yn meddiant y cyngor. Lleolir y safla yng nghlwstwr Capel Mawr yn ôl diffiniad yn y cynllun datblygu lleol ar y cyd. Mae'r anedd sydd eisoes ar y safla y bynglo un llawr sydd wedi leoli oddi fewn i gwrtyl helaeth gyda mynedfa breifat o briffordd gyhoeddus. Mae'r cynnig ar gyfer newid defnydd yr anedd i ddarparu gwasanaeth gofal dydd i blant ac anableddau dysgu ynghyd â chreu mynedfa newydd i gerbyda. O ran prif ystyriaethau cynllunio, y prif bolisi yn y cynllun sydd yn delio â chyfleusterau cymunedol a newydd yw polisi ISA 2. Mae polisi ISA 2 yn cefnogi cynnal a gwella cyfleusterau cymunedol cyn bellad ac i fod yn cwrdd â meini prawf y polisi. Mae'r safle'r cais wedi leoli yn clwstwr Capel Mawr ac bydd yn darparu gwasanaeth hanfodol i'r gymuned leol fel anodwyd gan yr adran 2. Mae'r safle mewn lleoliad cyfleus ger llaw y briffordd ac mae 2 safle bws wedi leoli o fewn 400 metr i'r safle. Mae'r adeilad presennol yn gymedrol i faint a nid oes bwriad i ymestyn fel rhan o'r cynnig hwn. Ystyrir na fydd y defnydd o wneir o'r adeilad yn ormodol o ystyried cymeriad gwledig a thawel yr ardal ac ystyrir i fod yn briodol yn unol â maen prawf 4 o'r polisi. Oherwydd yr uchod ystyrir bod y cynnig yn cydymffurfio a polisi berthnasol yn y cynllun datblygu lleol. A polisi PCF 2 yn ceisio amddiffyn mwyndera meddianwyr eiddo gyfagos. Ni ddylai graddfa datblygiad achosi aflonyddwch a fydd yn andwyol i wyndera preswyl. Mae'r ardaloedd a mwyndera allanol wedi leoli oddi wrth y prif ardal a mwynder yr eiddo gyfagos i liniaru unrhyw effaith posib. Ystyrir felly bod y cynnig yn cydymffurfio polisi PCF 2. Y casgliad yw mae'r cynnig yn cydymffurfio polisi berthnasol yn y cynllun datblygu a ni fydd yn cael effaith andwyol ar fwynderau preswyl. Yr argymhelliad yw bod y cais yn cael ei gymrydwyo yn amodol ar amodau anodwyd yn yr adroddiad Pwyllgor. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Felly'r argymelliad sydd ger yn bron i dyn o ganiatáu. Os gen i aelodau'r Pwyllgor gwestiynau, os gwelwch yma. Cynghorydd John Griffith. Ia, jyst yna y gwestiynau, jyst i cael deall beth yw'r sefyllfa'n union. Sut fydd y plant yn cael ei gludo yna? Mewn minibusys, ta ceir, ta be? Mewn ceir, byddwn nhw'n cael ei transportu i'r safle wedyn. Mae'r cynnig yn cynnig gwella'r mynedfa presennol, ond mae'r plot yn fawr, so mae'r tŷ o fewn plot eitha helaeth, so mae'r adran briffyrdd yn hapus. Mae'n ddigon o lefydd parcio, troi ag bod y mynedfa yn addas. O ia, dyna bydd y cwestiwn nesaf fi, sydd fath o mynedfa yna, ac os o'na ddigon o lle parcio oddi ar y lôn yna. Oes. Oes, iawn. Oce, diolch yn fawr. Gwych, diolch yn fawr iawn. Os na'r rhagor o gwestiynau, os gwelwch yn dda? Dim mwy o gwestiynau? Os na rhywun yn bodlon rhoi cynnig i mi, os gwelwch yn dda? Dwi'n awgrymu bod ni'n derbyn y cynnig, bod ni'n derbyn y cynllun mewn ffordd. A digwydd, da ni'n groesawu os o'n i ddweud. Gwych, diolch yn fawr iawn. Felly, Cynghorydd David Roberts yn cynnig yr argymelliad sy'n o ganiatáu. Os na rhywun yn bodlon eilio, os gwelwch yn dda? Hapus i eilio. Cynghorydd John Griffiths yn hapus i eilio. Diolch yn fawr iawn. Os na gynnig neu gwelliant arall? Os ddim, mae ni syth ymlaen gyda'r bleidlais. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd John Griffith wedi eilio, wedyn syth ymlaen i Cynghorydd Glyn Haynes. O blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda?
Yeah, in favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid, Madam Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Ac cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd David Roberts wedi cynnig. Cynghorydd Ian Williams. O blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Robin Williams. O blaid. A cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Mae hwnna felly wedi cael ei ganiatáu yn unfrydol gan y Pwyllgor. Symud ymlaen felly cais 12.3, sef cais llawn ar gyfer adeiladu man chwarae, aml ddefnydd, codi ffensys ynghyd y gwaith tirlunio, meddal yn ysgol uwchradd Caergybi, ffordd Ynys Lawd Caergybi. Gaid o'r swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda. Diolch, Madam Cadeirydd. Rheswm dros adrodd i'r Pwyllgor yw fod y cais ar dir sy'n eiddo i'r cyngor. Mae'r safle y cais wedi leoli ar dir ysgol uwchradd Caergybi ac mae'r man chwarae aml ddefnydd wedi cael ei ddatblygu'n barod. Mae'r cynnig ar gyfer cadw'r man chwarae aml ddefnydd yma fyddai'n cael ei ddefnyddio gan yr ysgol yn unig. Felly ran y prif ystyriaethau gynllunio, nid yw'r cynnig yn newid defnydd tir y safle, bydd y man chwarae yn cael ei defnyddio gan yr ysgol yn unig ac ni fydd yn agored i'r cyhoedd ac felly ni ystyrir bydd y cynllun yn creu fwy o aflonyddwch na hyn achosir yn barod wrth ddefnyddio tir yr ysgol. Ni fwriedir cynnwys unrhyw oliadau fel rhan o'r cynllun o ystyried yr uchod, ystyried bod y cynllun yn cydymffurfio polisi PCF2 yn y cynllun, sy'n datgan na ddylai cynigion cael effaith anerbyniol ar amwynderau preswyl gyfagos. Mae y ffens o amgylch y man chwarae yn 2 metr o uchder a mae'r dyluniad yn nodweddiol o fannau chwarae gan sicrhau fod y cynnig yn addas i leoliad ysgol uwchradd. Ni fydd y ffens 2 metr uchel yn uwch na'r adeiladau amgylch ac felly ni fydd yn ymddangos yn ymwthiol o safbwynt gweledol. Mae'r cynnig yn cydymffurfio â polisïau berthnasol o cynllun datblygu lleol a nid yw'n cael unrhyw effaith anerbyniol ar amwynderau preswyl. Nathon ni'n derbyn dim gwrthwynebiad i'r cais, felly'r argymhelliad yw ni'n caniatáu yr man chwarae yn unol ar amodau nodwyd yn yr adroddiad Pwyllgor. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Felly argymhelliad gan yn bron ni eto un o ganiatáu. Os gyn aelodau'r Pwyllgor gwestiynau os gwelwch yn dda? Os dim cwestiynau, felly os gynnwch chi gynnig i mi? Mae gynnig bod ni'n derbyn yr argymhelliad fel mae'n sefyll, Madam Cadeirydd. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn i'r ddau yna chi felly. Cynghorydd Robin Williams yn cynnig, cynghorydd Ian Williams yn eilio. Os na gynnig neu gwelliant arall os gwelwch yn dda? Os dim, mae ni syth ymlaen gyda'r bleidlais, sef un o ganiatáu, sef John Griffiths o blaid neu'n erbyn os gwelwch yn dda? O blaid caniatáu. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Glyn Haynes. Yeah, in favour. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Trevor Lloyd Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Cynghorydd Ken Hughes. O blaid. Diolch yn fawr. Cynghorydd Eric Wyn Jones. O blaid. Cynghorydd David Roberts. O blaid. Cynghorydd Ian Williams wedi eilio, Robin Williams wedi cynnig, felly cynghorydd Vaughan Hughes. O blaid. Diolch yn fawr iawn. Mae hwnna hefyd felly wedi cael ei gymrydwyo. Diolch yn fawr iawn i chi. Symud ymlaen gyda'r un ola ar yr agenda heddiw, sef cais 13.1, barn sgrinio ar gyfer gwaith amddiffyn rhag llifogydd arfordirol yn Traeth Coch yn Pentraeth. Gael o'r swyddog yn syth i fewn os gwelwch yn dda. Diolch, Madam Cadeirydd. Jyst cyflwyno'r cais yma i'r Pwyllgor y gwybodaeth yn unig yn dilyn cais a gyflwynwyd ar ran Cyngor Sir Ynys Môn am farn sgrinio mewn perthynas a bwriad i gynnal gwaith amddiffyn rhag llifogydd arfordirol yn Traeth Coch. Penderfynwyd nid oedd angen EIA a cyhoeddwyd y barn sgrinio ar yr 20 o Ionawr. Er eich gwybodaeth pellach, mae cais gynllunio llawn wedi ei dderbyn ar gyfer y bwriad a fe hwn dod ger eich bron chi'n buan. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn. Felly, gwybodaeth, pawb yn hapus i dderbyn hynny, dwi'n meddwl, nwch chi ddanos os gwelwch yn dda? Cyn i chi fynd ymlaen, mae yna un peth, mae dweud na'r ymgeisydd wedi Cyngor Gwynedd yn nhw. Ar 13.1 ar y copi sgyn i, yn anghyffredin.
Yndi, dwi'n meddwl, y cyngor sir ydy'r ymgeisydd, ond oedden ni'n neud o ar y cyd efo y cyngor Gwynedd am bod nhw efo'r YGC mewn ffordd, dwi'n cofio beth i hwnna'n... Ymgynghoriaeth Cyngor Gwynedd, ie. Ie, na fo, champion. Dyna pam felly. Diolch yn fawr iawn am yr esboniad. Dwi'n meddwl bod pob felly'n hapus i dderbyn gwybodaeth, ie. Gwych. Diolch yn fawr iawn. Mae'r pwyllgor ar ben. Diolch yn fawr iawn i bob un yn chi am fod mor